Aangasissumik tusaavara. Erinannguaq nalusaara. Qarsariissisikkiga nipi suli nutaaq. Taannaqali utilerpara. Kiisa pisorilerpara. Guitarera tigugiga nipaatiga nutaaq. Taalliorniarsariga. Qarasaq eqaallisariga. Suut tamaasa sammigai. Nipai oqai isai pillusi sulissutigai. Pillusi sulissutigai. TV-p inersuani qassimiuaarnissatsinni nipilersortugut Peter O. Petersen, Peter Mathiassen, Daniel Lukassenilu qutsavigaagut. Aammalu isiginnaartut sinerissamiittut minnerunngitsumillu maani inersuarmi isersimaqatigut tikilluaqqungaarpagut, neriuutigalugu peqataalluarumaartut. Maanissaaq qulequttami sammisassatsinni oqallissaarisussat Christian Pablo Poulsen, Miilulu Lars Møller Lund, oqallinnermilu aqutsiusussaq Tungutaq Larsen tikilluaqquaguttaaq. Immiuteriikkamik ilanngutassiassavarpugut naatsunnguamik. Aammalu maani isersimasut nalorsittaarumaarpagut, ajugaasut pingasut akissarsiassaqassapput. Eqqarsariataarnissassinnut qaratsasi eqqarsartilereerniarsigit. Unnuk manna oqaatsitta atorneqartarneri sammissavagut. Tamannalu pillugu Peter Frederik Rosing nutaamik taalliorsimavoq, erinaa ilisarissavarsi. Taannalu maanna nipilersortutta appiinnariannguarlissuk. Iluarsisariallit taagugassavut amerlaqaat. Aaqqitassakukkunillit iluarsilaaqqunarseqaat. Kukkutaakka taama ittut ila kipiluttunarseqaat. Naammalerpoq tassa assut ilanngaqqilaaqqunerseqaat. Makku ilatta oqaatsini atuinerat ilungersuanaqaaq. Taggisinik oqaluusinillu taaguinerat paatsiveerutileqaaq. Aammakkumassa ilaat oqaluttut allamooruteqanngivissunik. Allat oqaatsit sinaassanagit pisarlutik. Taamaammat Iluarsisariallit taagugassavut amerlaqaat. Aaqqitassakukkunillit iluarsilaaqqunnarseqaat. Kukkutaakkat taama ittut ilakkit piluttunarseqaat. Naammalerpoq tassa asu ila naqqilaaqqunnarseqaat. Radio naalaarlugu oqaluttui ilaannikkut kukkutaartaqaat. Aamma silassami taaguisut ilannguakkunui ila naloqaat. Makku inuusunnerit qallunaatut pikkorissut tusaasarujavut. Aaku sunaaffa kalaallit supaativeeqisut. Taamaammat iluarsisariallit taagugassavut amerlaqaat. Aaqqitassakukkunillit iluarsilaaqqunnarseqaat. Kukkutaakkat taama ittut ilakkit piluttunarseqaat. Naammalerpoq tassa asu ila naqqilaaqqunnarseqaat. Kammakkulaassanngillit aperisaraat ilannguit tamaviaarlutik. Marloriarluni pingasoriarluni kisiisani pigalugit oqalulerlutik. Meeqqat oqaatsigut atorneq naluleraat ilitsersugaanerloqaat. Taamaattumimmi ajoqeqaramik ingasaqaat. Taamaammat iluarsisariallit taagugassavut amerlaqaat. Aaqqitassakukkunillit iluarsilaaqqunnarseqaat. Kukkutaakkat taama ittut ilakkit piluttunarseqaat. Naammalerpoq tassa asu ila naqqilaaqqunnarseqaat. Qullersat allaffeqarfiinut iseraanni naamik kalaaleqatigut. Saaffigisassat amerlassusiit quertuinnavissuit kalaallisut. Aali kalaaleq nunamini ila qallunaatut oqalunissava? Nutseriisussaminik pinngikkunik misussava? Taamaammat iluarsisariallit taagugassagut amerlaqaat. Aaqqitassakukkunillit iluarsilaaqqunnarseqaat. Kukkutaakkat taama ittut ilakkit piluttunarseqaat. Naammalerpoq tassa asu ila naqqilaaqqunnarseqaat. Tassa Erinaq ilisarnartoq nutaamik taallingaq taamaalilluta tusaqqaaratannguarparput. Taamaalillutalu nerriveeqqap aappaanut nooriaannanngorpugut, Tungutaq takanna. Siullermik tamatta isumaqatigiissutigisinnaagaluarput soorlu nunaqarfimmiut kalaallisut tamatigut oqallorinerat. Apeqqutaajuaannarpoq oqaluuserineqartut suunersoq. Pavlo, illimmi? Tassa kalaallisut oqaluttuat taakkua sunniuteqarsimaneqarpallaarsimanngikkunik qallunaanit soorunami uatsitut ilitsoqqussagaluaq oqaatsiminnik oqaluttuussapput isornanngitsumik. Miilu, nipilersortartoqatigiit iikkakkut erinarsuut immiunnikuuaat kingornalu saqqummersinnikuullugu. Taama oqaluttut kukkunngillat ilaa? Taanna nikoortorneq maani Kalaallit Nunaata qeqqani avannamut atatillugu atorneqanngikkaluarpoq. Kujataanit illikariartortoq sumiorpaluut Pavlup nalunngilluagaa nikoortorneq. Maannakkut maanga qeqqanut allaammi avannarpiaanut meeqqanut utoqqarnullu niluuttoq malunnarpoq. Uagut ippigaarput, ippigeqaarput. Aammalu oqaaseqatigiit tamangajammik oqaluutitamikkut nikortaqalissappata tusarnarinngilarput. Koq taanna pitsaavallaanngitsumik isumaqartikkatsigu. Ilaatigut annernartorujussuusinnaavoq atorpallaarneqalerluni soorlu nuliakora. Inupparujussuupput nuliaminnik avitaminnik aamma ataqqinnittut. Pikumittut taasinnaanagu allaat. Aamma oqaluutinitillugu nikuuvunga taanna immaqa ingasangajappoq. Qarlikugut, alersikugut, igitagut, atorunnaakkagut uagut koortoratsigit. Unali nikoq immini kujataani qangali atorpoq. Kuunani nikuulluni. Kisianni isumaqarpunga ingasappallaartoq aamma pisimareersiutitut atornialissallugu. Inunngornikuuvunga angajoqqaarinikuuakka taama oqalulerutta sorpassuit aserussapput. Miilu, aammalu utaqqilaalaarit. Illit isumaqataavit Miilu oqaasiinik illinngooq taamatut oqaluttaravit? Naamik, oqanngilaq taamatut uanga oqaluttartunga. Qanormi oqarpoq, uanga nalunngilluariga, kujataamiusunga nalunnginnaminga taama oqarpoq. Kisianni uanga meeraagallarnermillu taamatut atorneqarnera taassuma nikup. Aamma uanga eqqaamasaqarfiginngilara imannak annertunerusumik. Nå, tassa paasivarput. Taava Miilumut oqaaseq simagortalerutsigu. Putumassaqaagut silaqaratalu. Kingullermik raatiukkut eqqartorakku taanna uanga simavoq pinngilara. Kisianni simavoq tassa atortorujussuuvoq assigiinngitsunik isumaqarluni. Soorlu kisarsimavoq, isumaqarpoq kisaqqavoq. Tassani simavoq qavumik isumaqarpoq. Kuisimavoq aamma tassa simavortaa isumaqarpoq kuisereersimaneranik oqaluttuarluni. Kisianni simavunga inuttaa uanganngortikkutsigu taava pasipilunnaartoq arlallit ilanngutissappat. Ippassaq aneersimavunga. Maani qeqqani uagutsinnut utoqqasaanut isumaqarpoq sianiginagu. Paatsiveqarnanga aneersimallunga. Allanik tusarpara aneerlunga. Taamatut pissuseqartarami. Taavalu ippassaq ataatsimiissimavugut taanna kalaaliviup oqalunnerinngilaa. Kalaali avalanneq qallunaatut oqallerusseeruttorneq nutseraluni oqaluppoq. Isumaqarluni tigeqqikkumaarpugut tamakkua. Taava inuusuttorpassuit maanna siunissamilu soorlu Namminersornerullutik Oqartussat nutserisoqarfianni sulilertussat. Kalaallisut oqallorillutillu kukkuneqanngitsumillu allattarnissaat kikkut akisussaaffiginerpaassavaat? Soorunami meeraanerminninngaanniit taakkua oqalunnissaat angajoqqaavisa sallersaallutik qanoq oqaatsinik atuinissaat akisussaaffigivaat meeqqat atuarfianni taavalu aamma ingerlaqqinnermi ilinniarfinni assigiinngitsuni ilinniartitasut aammalu inuit ataasiakkaat ilinniartut qanoq piumassuseqartiginersut apeqqutaavoq qanoq ilikkartiginissaanut. Kisianni massakkut inuusuttut kingulliit uagut suleqatigilikkagut takanani nutserisunngorniat ilinniarfianni ilinniartut siornatigumut nalaqqiullugit pitsaanerujussuupput, ilinniartitaanerat qaffasinnerusimasutut immaqa oqaatigineqarsinnaavoq, kisianni kalaallisut uatsitut oqalunnerat allattariarsornerallu taanna pitsanngoriarsimasoq malunnarpoq. Tassa naatsunnguamik akisinnaasuugumma tamakkua soorlu naammassisut ilinniarfiillu kalaallit oqaatsitta eqqortumik allannissaannut soqutiginninngippallaarpat naatsunnguamik? Naluara soqutiginninngippallaarnersut, kisianni una taasinnaavara assersuutitut Ilisimatusarfimminngaanniit naammassisartut kalaallisut allagaat takullugit assut ajalusoornarpoq. Soorlu pitsaanerusumik naammassisaqarsimassagaluartut. Qujanaq. Oqqassaarisut tamaanga killikkallarput. Erniinnannguaq isiginnaartut maani oqallinnermut aamma peqataasinnaalissappput. Kisiannili siullermik nipilersortutta appeqqaassavaat Siiarsi. Siiarsinnut kappia pikataavikasi. Nallukattat nerivaat puallarsaatigai. Siarsissinnaattorpoq ataatanngorluni. Nuliaqitornaa peqqipput ilumersorpullu. Siarsissinnaattorpoq inngilipaggattu. Akornannullu pigami uppertunngorpoq. Aqaami qaaniaritsi qaapikitsi siarsimmaalissi. Qaarpagitsi tuavioritsi kiisami tassa tarrippoq. Uuma illit illuanni saagit tuaviorit. Qarritimmaajorlugit qaamaleqigut. Anguleriarussiuk qaasuusimallusi. Uersuunartarlusilu tutungutsaallusi. Siarsi qiviaruni qaasuusimalluni. Tamaviat angerlamut aallarsaangaassavoq. Aqaami qaaniaritsi qaapikitsi siarsimmaalissiuk. Qaarpagitsi tuavioritsi kiisami tassa tarrippoq. Uuma illit illuanni saagit tuaviorit. Qarritimmaajorlugit qaamaleqigut. Nipilersortugut qutsavigaagut tusaqqissaqqaarpagullu. Maannali Tungutaq oqallitsitsinissaminut piareerpoq. Tungutaq takanna. Aperisussakka aana siulleq. Kullak Kjell Berthelsen. Kingumut oqaaseqarniarpa? Tassa taakkununnga tamanna apeqqutigissavarput. Ulluni makkunani, ukiuni makkunani oqaatsit allamik oqaasiinut taarparujussuit atorneqaleriartorput. Takkussorput, taavalu aamma nutserneqartarput ilaanni. Kisianni eqqortumik nutserneqarnissaanut, eqqortumillu atorneqarnissaanut kikkut akisussaappat? Taavalu akisussaasut taakkua nakutilliinissamut periarfissaqarpat? Siullermik immaqa Christian Poulsen taanna oqaaseqarfigisuuguniuk. Ja, tassa soorunami nutserisut ataasiakkaat namminneq aamma akisussaapput nutsikkamik eqqortuunissaanut, tassa imaappoq isumaasa eqqortumik nutsersimanissaanut, imaanngilaq oqaatsit ataasiakkaat ataasiakkaarlugit nutserneqassasut. Aamma nakutiginissaanut maannakkorpiaq sullissisuuniartussaagaluartut, immaqa oqaasiliortut annerusumik, taakkua suliaat saqquminngippallaaqaat. Aamma suleqatiginiaraluarlugit soorlu nutserisoqarfimminngaanniit ajornakusoorpallaaqaat suleqatiginiarneri. Taamaalillutillu oqaatsit atortussanngortinneqarsinnaaneri, atuuttussanngortinneqarlutik, atulerneqarsinnaaneri aamma ilaatigut kinguarsarneqartarlutik. Tamakkununnga tunngasut arlalipparujussuit soorunami iserfigineqarsinnaagaluarput, kisianni immaqa tunngaviusumik taamatut oqaatigigaanni ajunngilaq. Aperisussat qanoq ateqarpit? Mette Rasmussen. Kingumut oqaaseqarniarpit? Nå, aalajangersimasumik oqaaseqarnianngilanga, isumaga anisiinnarniarpara. Soorlu kalaallit oqaasiinut tunngatillugu uanga isumaqarpunga tamatta uagut kalaallit akisussaaffigigipput. Soorlu nutserinernulluunniit tunngatillugu. Taava tamatta inooriaaserpullu, tassami inooriaaserput aqqutigalugu soorlu oqaatsit pilersinneqartarput. Kisianni tassami isumaqarpunga uanga tamatta akisussaaffigigipput inersimasuusugut aammalu meeqqat. Kilimeeta aamma oqaaseqarniarpa? Aapinga. Qanoq ateqarpit? Qanoq? Johan Juulsen. Tassa simavoq. Taanna soorlu uatta ilaannikkut ingasangilaartarpara, soorlu unaana sorleq aperineqaruma ippassaq sumiikkavit angerlarsimavunga. Kisianni immaqa uagut utoqqartatsinnut imaakineqarsimasinnaagaluartoq angerlarsimaannarpunga. Sorlermi tassani eqqorpa? Tassa aamma aperivit? Aap, tappikkununnga aamma oqassaarutigalugu aammalu isiginnaartunut pikkununnga. Immaqa Miilu. Taava Tassuuna tunngatillugu utaqqilaalara. Miilu tassuuna oqaaseqalaarit naatsunnguamik. Uigut simavoq arlariaanik isumaqarami. Tassani angerlarsimavoq isumaqarpoq angerlaqqavoq. Illuminit isersimavoq. Nikissimanngilaq. Aamma angerlarsimaannarpoq, aamma allatulaaq isumaqarpoq. Arlaatigut akornuteqarluni immaqa angerlarsimaannarpoq. Aappaa. Soorlu aamma takunikuuara. Ila taanna. Aamma imaassanerluni eqqortumik oqassagut takoreernikuuara. Taakku oqaatsit marluk assigiinngissuteqarnerlutik. Miilu? Taanna atortorujussuanngortoq nalunanngilaq. Takoreerparamik isumaqarunaraluarpoq. Nikoq atornagu pisarparput ukiorpassuarni. Soorlu sinerissami aamma nuttalaarluni nikeqattaarluni aamma paasinarpoq kisitsisaatituannguagut sapaatip akunneri imaluunniit qaammatit ulluinnarni taaguutit. Amiakkunngortut ukiuni makkunani ima atorneerukkiartortut. Soorlu oqartoqartarpoq ullumi oktoberitsuuat imaluunniit septemberitsuuat. Taakku arlaannaalluunniit kalaallisut oqaasiuniluunniit qallunaatut oqaasiunnginnami ila. Taavalu ileqqiviutiinnarlugu kisitsisit aallaqqaataaniit taakku kalaallisut taaguuteqartituannguagut 12 tikillugu immaqa isikkanik marluk. Ullumikkut oqartoqarneq ajorpoq sinerissap qiterpasissuani immaqa kujammut. Ullumi tassa septembarip 9-at. Aap. Tassunga killilaalertarpoq ila, tassa qujavunga. Taava illit tullinnguupputit. Christian Poulsenimut tassami oqaaseqarusuppunga Ilisimatusarfimmi ilinniarlutit naammassigaangamik allattagaat isornartorsiormagit. Qanoruna. Ilinniagallit Ilisimatusarfimmi aqutsinermi ilinniagallit atuagaat kalaallisut allataanngillat. Taavalu aamma suliatik, suliarisartagaat aamma qallunaatut allanneqartarput naammassissutigisartagaat. Tassani immaqa immikkoortilaarukkit kalaallisut oqalunnermik, qanoruna, kalaallisut oqaasilerinermik atuakkialerinermillu ilinniartut. Taavalu aamma allatut sammisaqarlutik aamma ilinniartut. Kikkulluunniit sumilluunniit ilinniagallit qanorluunniit oqaaseqaraluarunik, qallunaajugunik, tuluugunik, kineseriugunik, uagugunilluunniit. Ilinniakkamik tunngavii aammalu ilinniakkatik namminneq oqaatsitik inunnguutiminik ilitsoqqussaraluaq oqaatsik atorlugit oqaatigisinnaanngikkunik imaluunniit allassinnaanngikkunikkit. Taama ittut uanga immikkut ilisimasalittaasinnaanngilakka. Uanga ateqarpoq oqaatigilaarluta tassa. Alanngaaginnartuugami taama ittut. Ilikkakkaminnik alanngaaginnarami. Aap, Margrethe Olsenimut ateqarpunga. Tassani oqaqqilaassuunga sumilluunniit aalajangersimasumik sammisaqaraangamik. Taanna sungiusimasartik kalaallisut ilinniarnermik ingerlanerani oqaluuserisarsimanngikkunik soorunalimi aamma kalaallisut oqaaseqarfigisinnaanavianngilaat tamakkiisumik. Uanga isumaqartuaannarpunga suulluunniit ilinniakkat pingaartumik ukiuni taama amerlatigisuni ingerlassimagaannik. Taava aamma nammineq ilitsoqqussaralugit oqaatsit atorlugit oqaatigisinnaasariaqarput kukkuneqanngitsumik. Uanga taanna piumasaqassagaluarpunga tamaani ilinniartitsisuusimasuugaluarama takanani. Taava tullia, aperiussakka kinaavit? Joannannguaq Jensen. Uanga immaqa akisussaaffik inuusuttunut tamaviat tunniunneqartarpoq massakkut inersimasuni imaluunniit utoqqaanerusuninngaanniit uagut uparuartuaasuaannarpugut oqqarlunnerput pillugu. Kisianni taakkua ilinniartitsisuupput. Isumaqarpunga uparuartuinnaratik arlaannik annertunerusumik saqqummiussinerusarsinnaagaluartut taavalu aqqutissiuillutik qanoq ililluta uagut oqaatsit atussanerigut taavalu ilinniartitsissutigeqqissanerigut qanoq. Tassa naatsunnguamik immaqa Miilu taanna akisuukku illit. Oqaatsit suugaluartulluunniit tukerarfiat tassaassanngilaq ataatsimiititaliaq, ataatsimiititaliaq arlaat arlalinnguanik inuttalik. Oqaatsit tukerarfiat tassaasussaapput Oqaatsinik atuisut silarsuaat tamarmik. Meeqqat akunnassisut taavalu aamma utoqqaat tamarmik oqaasiliortussaatitaapput, taakkuuku oqaatsinik tukaartisussaasut. Oqaasiliorneq suliassaaq tassaavoq oqaatsinik katersineq, nutaanik takkuttoqarnera allattuaralugu, malittaralugu sulineq. Oqallinneq nuanneraluaannarpoq, arlaatigut ingerlateqqittoorneqarnavianngilaq. Maannali eqqartugarput puiulaarlugu allarluinnarmut nuulaassaagut, tassa immiuteriikkamut. Tassaana uagut kalaallit aamma eqqumiitsunik misigisaqarnata eqqartussallugu nuannarisaripput. Soorlu naasaat, aliortukkat, allat, qiiaamminartut, assigiinngitsut. Maannakkullu aallaaniap ilaata misigisimasaminik oqaluttuussuatigut William Andreasen. Uagut nunaqarfeeqarmiikkatta naammattuligisaan Tasiusami. Nunap alianaat atorsuaq. Tassa. Taava nunaqarfeeqarmiugut ukiumi suliassaqarneq ajoratta. Aqisserniaannartarparatta. Tassami piumasut tamatta aamma aqisseqartarfigami. Aamma ataatsimik aqisserniarpunga nunaqarfitta Kuatinnguanut Qunnaliaq Qaqqarsuanik taasaqartigu Qaqqarsussaq innarisartalik. Taava timmisartuutiga nutaamik patronikkut tassa nutaajuttut sumilluunniit akornuteqanngilaq tassami. Aqisserniarama arfinileraarlungalu. Sila nuannersorujorujussuaq aqisserniarama. Ukiukkut. Ukiukkut. Taava arfinileraarlungali qanoq isumaqanngivikkama eqqannguarnumikkami qanittunnguama. Tassami arfinileraarlunga imaaliallaat mimmat. Taamaallaat timmisartuut piaraartut qanittunnguuma aallaavikku. Uppippoq. Uppimik ornillugu tigulerlugu aalalerami. Tikilerlugu aalalerami. Imaat. Isangaalerlugulu qiviarami, qummut qiviaraminga. Tassalu pisulluni ima uinngaajorluni aallaarami. Soqutiginngilaq aqissat ilaat uumagaluartaannarmata. Uasillitsilaarlugu pisuttoq. Aasaaqippara. Uppippoq. Uppimmat ornillugu aamma. Aasiit taamatut tikilivilluni massikkami. Qummut qiviaraarlunga pisulluni aallaqqikkami. Tassa taamaaliorakku. Tallimat sinnerlugu taamaaleqattaarluni. Tassalu soorlu imaat timiga killaluttoq iligami. Tassalu taanna allakkoorniannginnami innaarsuup killerpiaatigut ingerlagami. Taannarpiaq atuara aallaartarlugu qanittuararlugu tassami aallaagaangakku qiviarlungalu pisoqqilerluni. Allatut tassa innaarsuup killingatigut nakkarama aakanna aasami. Imaat. Allatut ajorneqimmat. Uunga qanittuararannguanngorlugu aallaasalerakku. Tassami timmisartuup nutaajulluni patronilu nutaajugami. Pissikkaangami aallaagaangakku. Meqquiteqqalaaragami tassa taava. Ornikkukku, tikilerukku, qiviaraarlunga aallassaaq. Tassa paatsuurukkama suna, timmisartuutiga misissoraluaraangakku, ersinnginnama. Kisianni tassa, soorlu kakillalittut ima ersisimassuugut taama. Tassa aamma inuusunnermi ersinartinnalu ersineq ajorama aamma. Toqunnagulu tassa. Pisarinagulu. Tassa immaqa arfineq aappassaaniugunarpoq. Tassunga qanittuararannguarlugu aataat aallaagakku. Seqummisimasama soqutiginngilaq. Tassa kiisami toqoqaaq. Misissorakku soorlu aqisseqatiminut allatulli ippoq. Soorlu aallaaneqarsimagaluarluni. Tupinnassusiarissaq. Taava ikeqaranilu imaat. Ikeqaranilu ila tassami qanittuararlugu aallaaqattaarmat kamangaarama naggataatigigalugu. Sajuttuinnavinnguinngorlu. Nunap timaani misigisat eqqumiissinnaasaqigami. Nipilersoqqissaagut tamatumuuna ilungersunartumik inuunermi aamma manissuinnaaneq ajorami. Perulunneq. Ineqarlunga, pissaqarlunga, kusanartumik inuuvunga. Aappaqarlunga, Neqarlunga allami. Tupangaarama kanngusuppunga paasinagulu tusagaara. Ilaquttakka paasitippakka panigatigorusukkiga. Ujarakkuli tusalerpara arnaminik peersitaanikooq. Meeqqeriffimmut takusarpara aamma tassani peqanngilaq. Illoqarfimmi tusalerpara perululluni uninngasoq. Inoqarpoq, arnaqarpoq, imigassamut sapersuni. Inoqarpoq, meeraqarpoq, ilaquttanik nalusuni. Inoqaruni pikkorissuni iluarsaaqqissinnasuni. Ikiorsinga paasitilluni panimassooq qimagunnera. Ineqarpoq, pissaqarpoq, kusanartumik inuulluni. Aappaqarpoq, erneqarpoq, pilluarluni inuulluni. Inoqaruni pikkorissuni iluarsaaqqissinnasuni. Ikiortigu paasitilluni paniata qimagunnera. Tassa tulliullugu nalorsitsaarisussanngorpugut. Nalorsitsaarissutissavut pingasut tamarmik puisip pisataanut tunngassuteqarput. Isiginnaartut qinnugigissavagut paasigaangamikku suna nalorsissutigineqartoq taava nappaasaqqullugu. Siulleq nappaasut taaniartassuara. Atagu siulleq takoriartigu sunaanersoq. Tassa Pamialluata tungaaniittoq taanna pisataa qanormita taasarpaat. Aa, nappaasoqarsimavoq. Aa, kina siulliunerpoq? Aa. Sunaava? Akoq. Akoq. Eqqorpat. Tassa isiginnaartunut apeqqutigissavara una saaninnguaq qanoq taasarneraat. Nappaaqqaartoq pinga. Kinaana? Qullak. Puisi kiasia. Tassa kiasik eqqorpaa. Taamaattumik suna unami. Una saaninnguaq. Seqquisa akullu akornanniittoq ataani. Nappaasoqarpoq? Kinaana? Pamiallu. Naamik, pamialluunngilaq. Oqarsinnaavit qaamik aallaqqaateqarpoq? Qaamik aallaqqaateqarpoq. Naamik, eqqarsarluariarlutit. Nappaava aamma? Nappaasoq. Kinaana, nappaava? Illit nappaavit? Quinngooq. Ja, quik. Eqqaamalluarniassagut. Tassa eqquiniaatitsigatta neriorsuereerattalu eqquisut pingasut tunisikkumaartut eqqugassamik. Eqquisup siulleq maangaaqqussagaluarpara una tigulaaqqullugu. Atuartaqaat. Atuartaqaat. Tassa atuagassat. Qujan. Iluatsitsilluarna. Taava eqquisup tullia. Takku. Aamma illit atuartarpit? Atuartorujussuuvunga. Torrak. Pilluarit. Quimmik eqquisoq. Illimmi atuartarpit? Suu, atuartarpunga. Aa. Aajuna atuagaq kalaallisooq aamma saqqummersoq kingulliilaat, pilluarit. Qujanaq. Taamaasilluta qassimiuaarneq naanialissavarput, isiginnaartut tamaasa qutsavigaagut, nipilersortutalu naggasiullugu atussavaat Unnugu dansimik. Unnugu dansimik tusarutta, qilanaarneraassissaqaanga, aajuku nuttarit atisakka, kusanartut nalissaqalaannga. Illumut iseratta kujarput, sikilaarnermik ersermili. Taassagut siuarnat tungaannut, soormitannga sipulernagit. Nujarissaat qiarsualaarpoq, amerissaat ilaarsivasik. Ungasinnarali qerataarpoq, soorlu tassa pupissivasik. Aqqutissaq manissoq kiammi, perlataarfissaqarsorivaa. Sangataat sornikassat atinni, tuteqaravaallarlunga. Atisaat kusanartut suakka, aqqusernukkutaarsimasai. Ilaa qissami tupeqaanga, arnat taamaattut suutinngilaat. Atisaat kusanartut suakka, aqqusernukkutaarsimasai. Ilaa qissami tupeqaanga, arnat.